Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na, hnub no uas vas thib 30 lub, yuav pib mus rau lub 6 hli ntuj na. Vas thib 30 thaum lub 5 hlis ntuj na, peb cov nyuj sib nraus nyob rau Nas Xais na, Xeev Khuam na. Tus nyuj nraug maum tom no yog tus nyuj nraug nas na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na, thov txim uas kuv nyob deb me ntsis, kuv cab nyuj tuaj sib nraus thiab ces kuv zov nyuj kuv nyob puag tim no thaij xwb na. Uas tus nyuj nraug nas no yuav muab coj los tso rau peb tau saib na. Tam sim no lawv kuj tso nrau yuav nyiaj me ntsis me ntsis na, tso twv nyiaj na. Tso nyuj sib nraus hnub no yog tso twv nyiaj na. Tsom ib pliag rau nej tau saib, tus no yog Khwb, Khwb na, phooj ywg Khwb Yaj Noom Nab, tus no yuav muab tso nrau yuav nyiaj nrog uas Zeb Tsab tus nyuj na, tus nyuj npab hav na, tus nyuj daj loj na. Npaj siab ib pliag tom ntej no peb lawv tso ob peb khub no twv nyiaj rau peb tau saib na. Khub no kuj twv li ntawm peb, twv ntau kawg nkaus thiab na. Tus huam cais yog tus puag tom no na. Kuv coj nej mus saib tus nyuj huam cais ib teg ces yuav tso twv nyiaj. Npaj siab na tsoom phooj ywg na, tus no yog tus huam cais na, yuav nrau yuav nyiaj na, nyuj sib nraus yuav nyiaj na, tus no yog huam cais. Thaij me ntsis no rau nej tau saib ib pliag nrau lawm peb yuav saib na. Tiv tas pab tiv tas thov kuv tshooj YouTube thiab nej thiaj pom sib nraus na. Tus huam cais na, npaj siab lawv yuav tso tam sim no na. Ib pliag tom ntej nws yuav tso peb tau saib na. Npaj siab na tsoom phooj ywg sawv daws na, ib pliag no yuav tso tus no nrau na. Tus no nrau nrog uas nim no Khwb tus nyuj na, twv nyiaj 300 las na. Tus no kuj me huam cais thiab twv puag tom na, cab nrog maum ib yam nyuj nraug nas na. Npaj siab ib pliag peb yuav saib na.